Jotono lamsogo ani YouTube channel Dipor Kaham iko जों tini sibai jalawa thana hanoi nokhlaijak family kaisa tabuk hingke जों thang tonglaio ani buprangjak tai ani logini ani bwsa khlai जों tini Sunday ni din जों tini sibai jalawa gori laina hanai जों tini nokhlaijak nai जों dinoro agi puro जों je phaimani mane balokha 6-7 bosor hairokon khana phaijak balokha haini hai जों tini taisa jora man sasa khana gori laina hanai phailaijak iko जों tabuk thang tonglaio tini hingka makhai satung bo tungkha ekdom chang khai satung tungjak tai bisik to nanglakha जों sogiti ni ong tongkha khetorok bo mai ekdom taklai mai kaham khe hamka tongthotok iko haini hai जों tini sok pailai phika kona sidi khikoro kolok ma kai thui dongkha bapuri mama yango agini hayasu poriskar ngliya tabuk khe bolong thangmaikya iko sini dala manai iko sabuti gena rom ti phebe kostong suka sida bong logi busu matui mani singho nai phai mani sida kiri supanga ro kang video se khai mali ya bahai bo manamoni bagai tining ka hen tong sa ni yango sang berai tong phalakya roibar hanai somoi mansa sakhanai guri nyai tong hai phalakya ta serai rong no phone pri hinai na borok asuk bang ya bang borok mang no bang ko go sin borok asuk bang ya bolong jak ekdom bolong ai kete ha poriskar awro bosa ganang makra wari fik jak lai hane khalai jak kiri jak lai aba gane chips ro heta boro ekdom agini sai makra kabang ma tabo goro sibai jalawa jen naina musung na rok phai nyai phimanu rina musung na rok tlang thangma ma bosa ganang rok kabang hanchi rok thar tongbai chu sida mani rok kon phan ti meya tui botolok tui jasura hebri phirego অনেক দিন পরে তিনি ফাইবাং অরা ই নাসিরি খয় জমইছা উপর গনাং বিন খাকলাবো মা হাও দং kabama mer bong bandi ke mata na was kirim sa ni kan sakawa kai pasta hai bilero tek bang na be careful serai rok no ka borok te bo kiri ya haris mama Bokov su kujeta. Papa ni mukra tang ta. Bok dustbin daira nai meni ta. Mukra dustbin da phena. Mon da phena. Yang nok rok tang tong bai khuta bok se. Season asang suge khobla masing phai kan kai. Thik nong bai ne. Silent. Hello, bayap song pongka hami ko tong tini diwaling bagay tam khlanya nai tong nasik di angka tini lusi kisa senam na hani tiar khalajak ko yang basi ke bele nai ko sengoro joto no tong dol ko bang ma ko hi tong tini amo yang khai ko suji na yogoi paya ko jaga song na ya
Masih rok wasi kono khaine jige tini fe ang khaisina hane tiar khaijak nai tong wadi narok saya wai ang berarti ke losi khai asli tong. Hello bang không cảm. 2,000 years later. Iko ani dosis nambah ya. Yang kasih nambah aku. Saya butong kulit. Masuk nanti nih telegram. Ani Lucy senambah ya. Tai kormo hengkai ang muka baik kali ya warna ini harwani thok besi marsu thok upur keriknya nih kormo kasih sekarang aja.